Hello, yung. Oh, sirado. Hello. Diyan na papuntang San Narciso. Oh, puno. Puno. Okay, dahon. Okay, highway. Ahon, ahon, ahon. Wow. Naka-advance na tayo ng konti. Okay, kakaunti ang kinain ko dun eh. Guys, yan. San Andres na kami, oh. Dagat na yung pinuntahan namin, oh. Ayun, oh. Dagat. Yan, San Andres na. Oh, dagat. Yan. Ano ma'am, dagat dito. Pahinga muna ang motor. Yan, pahinga. Yan. Pahinga. Oh, tamo, likabok mo na, oh. Saan? Ako? Okay.